Llongyfarchiadau I Ioan Lloyd a Siôn Williams wedi ennill yr ail rownd a mae'r Cymru yn arwen y bencampwriaeth. Yn swnio eitha gwrdd, wedi Siôn, ei, Lloyd, wnaeth i gweud bod ni wedi ennill yr un rali a lob nawr. Hei, Loeb, ti'n ma'n gwrs te? Mae'n ma'n ras te, Wels. Cwta ni lawr. So pwy? Wedi gymryd 2 minutes yn o. Byddwn ni wedi mynd o ganol gen. Ni wedi bod yn Rallye Vosges, Grand Est yn Gerard yn Ffrainc. Wel, dwi'n Rallye Vosges yn Dwi'n modd ble o'na. Peugeot 207, the Siôn Williams edition. Special edition. Origlei, a sy'n made it, Wels. Car wedi enwi ar ôl ti. A da gyna ti'n gwybod bod chdi wedi gwneud. Pan ti'n cael car di enw ar ôl ti. O, wedi cael gambo na. Golwg e. Do? Dyma? Yes, wel, go boi. Yn wythnos ffantastig, yn ôl fel enillwyr yn rhywbeth special iawn i'r ddoi, neu fi credu. Ag cael Vauxhall yn curo eto, so yna'n neis hefyd. Yn rydydd mawr i'r ddoi, neu fi credu, rhoi Vauxhall nôl ar y top step y podiwm yn wedig yn Ffrainc. Dych chi lan at y boes fel Dau Llywelyn, Colin McRae, yn gyrru Vauxhall blynydde nôl, so ie, roi'n enwen ni yn wrth ymyl y boes na yn rhywbeth sy'n prawd iawn I fi. 2 diwrnod llawn o ralio yn tywydd ffantastig I fod yn ffer, ond nath e ddim o fe dim rwydda. Oedd e lot o cuts o bethau, grafel yn cael ei tynnu mas, mwt, pridd, oedd e ddim yn neud yn rwydd o gwbl. Ond oedd e'n really good I fod hewlydd iawn eto. Oedd yr own gyntaf yn hollol wahanol I hwn, so neis I bod ar hewlydd yn Ffrainc, mae jyst yn ffantastig. Mae jyst natur mor neis yn nhw. Dwi'n eitha high speed yn Vosges. Oedd y car yn gweithio'n dda I fod yn ffer, popeth. Nath e ddim byd o'n I ddim disgwyl o fe wneud. A dros y jumps hefyd, lle oedden ni'n mynd disgwyl hynna. Ie, gilon ni ddim lot o profiad ar yr own gyntaf o'r car yn jwmpo lot. Na do. Fan hyn, tipyn bach yn fwy. Siwr I. Hwna'n gloi, oedd e? Oedd. Lawr o ryw, fel cwbl o bumps da ti, 1s, 2s, 3s. A wedyn lawr trwy fel tai, a fel slot 4 left, ti off o fas. Wedyn ti lan fel 1 left, 2 right o'r crest, a wedyn 4 right lawr yn y dip. A fel cut mowr o 4 right, ond yn tipyn bach o spin yn lawr ar e. A jyst dath y car dros y 2 right, oedd yn ysgon, a o'n i fel, o. A jyst roes un flicad mewn efo fe, gan y mewn i'r cut, dath y car fel yn gros trwy'r dip yla. A o'n i'n meddwl, o, hyn yn byd ar ôl yna. A wrth mae rhywun trwy'r dip a slant, dwi'n si, o, siwr I. O, hwn yn traclo ar hyn I. O'n i'n gwybod, ti'n gath hwnna, fi'n mor wrong. Bydda. Ond, ie, na, y car, I fod yn ffer, fel ni'n gweud gyda, mae'r balans y car yn rili dda. So o'n i'n gwybod bod o'n eitha confident bod e ddim yn ei wneud y byd o'n i ddim moyn yn wneud. Ond, ti'n still yn dysgu bach. Yndan, hollol yndan. Mi'n gyrru oedd y siwri bach o nerfus. Oedd. O'n i'n siŵr am sydd wedi gymryd hwnna chwaith wedi gwir. Oedd. A wedyn bron y collector bin ar y dysil. O, fai siarad. Ie, wedi Siôn dim dod bins, Lloyd. Ie, ddim ai fys, dyn ni'n Na. Dod ati ailwaith trwad. Ar eich ddeud diwedd y stage. Na, dim 3 right minus hwnna. Hwnna fwy o 4 right plus. Na, bydd oedd y bod. O'n i siarad med ti mewn rhy grŵp ar ôl ni. O, ti'n gyfer 4 right plus na, fi o'n i biti collector bins off o mas. Ie. O, do. Anyway, off yn ôl yr un, ges I lan o fe, wedi 3 right minus, o'n i'n meddwl, fi'n siŵr mai hwnna. A nes i'n biti nid e to. Sir o'n i'n meddwl, ddim 3 minus o hwnna. O'n i'n bod nhw'n bref ar echi. Ac o'na ffens mawr o'n y bin hefyd, so I'm just in collector bin. Yn y best o'n i. O na, ni fastest yna, fi'n gyrru fe. Ie. Nid barod digon twp ar y 3 minus. Ar wneud yr amser I gyd fyny fan'na. Do, 6 seconds. Na, fi'n credu nath y car perfformio eitha da. Do. Dros y bethau anusgwyl, so fi'n credu, oedd gyrru fi dim cystell o beth o'n i'n licio fe I fod I Sadwrn. Bach yn araf I ddechrau fi'n credu, ond hefyd yn gwybod pa mor anodd oedd y rali. O lot o mannau gwael I gael, a ti'n goffod cymeru bwyll yn bach. Ond oedd mae lefel y cup wedi mynd lan gwmynt lenni. Yndi, mae pawb mor agos I fi gilydd, mae'n incredible rili. Ydy, mae'n ffantastig. A wedig weekend diwetha I cael rhywun fel Calle Calberg, current Junior World Championship leader. Oedd e'n drydydd ar y pryd, a wedyn nath e off. Do. Sa'n credu gath e fastest time, ond really dda I dangos lefel mae'r cup arno. Yndi.
A dwi'n meddwl bod hynna'n mynd i dynnu ni gyd ymlaen hefyd, am bod y lefel mor uchel. Ydy. Mae'n mynd i tynnu pawb ymlaen i fi gilydd lle, so mae'n mynd i fod yn rili dda at diwedd y flwyddyn. Ydy. Yn wedig, o'n i'n raso Tom Dwffa'r, crwt o Ffrainc, oedd e wastad moyn ennill gytre. Bach fel ni yn Ceredigion, ond dylen ni ben fe'n diwedd, ond oedd e ddim yn rhwydd. O'n i'n gwybod ar y pace oedd e arno, oedd e... Wel, chi ddeud yr all-stage gynta, di nhw'n mynd i bara drwy weekend. Os oedd e'n mynd i bara, fe wedi siglo lawer o'r teg fe, ond oedd e lefel mor uchel, ond oedd e. A war y teg, wedd e stepen bach ymlaen ar pawb ar yr un gynta. Oedd e pawb yn gysgu. Nath e talu off yn diwedd, cymryd bach o approach gofalus ar di Sadwrn. A y por pes di Sul. Por pes di Sul a gadlu pob arall wneud y mistakes. Ie, yn gywir. Twyd am sywylon ni Schultz off o'r un. Nath hwnna troi bethau tipyn bach. Right over 8, 4 left minus trim, bump. Okay. And 3 right plus. 100. Hyd yn oed bod e ddim yn challenger i'r program prize ar y diwedd o'r blaen. Oedd o dal yn leidio rally. Dal yn leidio rally cymryd points. Oedd eisiau meiddi fe. Sam sywylon ni fe off ar ochr awl, nath hwnna altro tipyn. Do. Dwi'n beth chdi ar diwedd y stage. That shakes things up. Ie. So ti'n licio gweld neb wedi cael camgymeriad, ond mae fe'n part o'r gêm. Oedd y pace mor dwym trwy weekend. Fi'n credu o'n i'n disgwyl cwpl o camgymeriadau. Gallai wedi dod o ochr ni. Bydda. Mae'n gallu digwydd. Oedd fel 4 left bump compression. Hwna'n impresif. Mae llon llyfr o nodiadau dy fe fan hyn. Mae wedi ffindio hwnna mewn dim. Byddwn ni still yn wylo. Bydda? Byddwn ni ma'n brecwast bod o fori yn wylo. Gyfer slot 1 right over junction and 4 left plus. 300 fyny wedyn. Cyn ola bach. Cyn hwnna. 3 right plus clip over crest. Fi siŵr bod hwnna dda. Ie. Tenta hwnna lan. Do. Mwy na fydden ni'n meddwl. Do. A ddech o grafel o'ch o fas? O'na'n... So di bod mor hawdd rwy'n mynd i'n Castine yma. Bydde. Bydda. Do. Mae hwnna yna. Oes, gen i'r 300 fyny wedyn. Ag 2 plus 100, 1 right over 80. 4 left minus trim bump. Ac oedd gen ti'r bump yna fyd. Wed. A mae'n job ar recu ti gael noto pethau fel la. Ac oedd e ddim yn lot, ond y mwy oedd y cut yn developo, y mwy o bump oedd mynd i fod na. So, o'n i wedi gweld na ar recu, ond fi'n credu hwnna'n dod o profiad ni llynau. Gyda'r ERC yn gweld siwp mae hewlydd yn datblygu dros. A wedyn fatha, nid ail pas hefyd. Oedd pan mae'r ffordd yn... Gweithygu, ynddi. 4, 3, 2, 1, go. 200. Ar y start line, mae fe'n horrendous, achos mae gwmyn o nerfs i gael. Be oedd yn mynd drwy'r bendi? Don't Ie, basically. Phil Pew, don't be greedy. O'n i jyst yn fel, mae popeth yn mynd trwy pen ti, ond fel, yn sport, ti goffod trial switch off a meddwl, reit, just cymal arall yw hwn. A unwaith i ti'n mynd off y start line, mae popeth o ran nerfs a popeth yn mynd. Ti'n goffod ffocus on. Fe'n ar y ddau ochr dwi'n meddwl. Fel munud dwi'n dechrau ddarllen notes, mae bob ddim just... A mi'n cael ei wneud sy'n mor neis o fe. Dyna pam ni'n joio gymaint o sport. Bob ddim allan o'r pen a ti just yn ffocusio wedyn ar yr job sydd o flaen. Mi'n cael ei'r unig tro mae'n remindo fi fel driver yw am sy'n mae car yn torri off neu beth neu. Ti'n dechrau wylo fach o porfa o fas cornel. Ond na, mi'n cael ei dilyn ni ben a yn gyfan gwbl a mae'n o pressure oedd ar y job. Dilyn ni ben a y cymal diwetha eitha da. Mae'r cymal diwetha actually eitha pwysig. Yndi. Oedd tipyn bach o pwyntiau ar gael fan'na, so dilyn ni ben a cael hael. Ail, so 4 pwynt ychwanegol. Y pwynt sgil o'n ni weekend wrthan. Eitha da i'r bencampwriaeth, really, sy'n troi ni'n arwain fi'n credu. Yndi, arwain o ddau, dwi'n meddwl. Ond, mae'n gynnar to yn y bencampwriaeth, ond mae'n dechrau da. Fel y dywediad na, to finish first you must finish. So, dangosodd na eitha bwysig penwthos wrtha. Mae'n bwysig iawn i cadw consistency a cadw rhoi points ar y bod. Oedd yr Alpine Trophy, yr Electric Trophy na hefyd. Y tro cyntaf mae 2 Electric Championship wedi dod erbyn ei gilydd. So oedd e eitha pwysig i Opel a i Vauxhall bod ni'n meiddi'r Alpines. So yn diwedd, dylen ni ben yn o. Car electric cyntaf gytre. Ac i'r 8-time World Champion, Julian Ingrassia fyd. Ie, do. A gys ti llun bach dy ge? Do. A cwmryd arall, ddech chi'n newid cambilan ar y bodiwm o fel chi? Oedd. Gan bod fi na gwaith? Do. Yn swnio eitha gwrdd y Sean na. Ei, Lloyd, nes i gweud bod ni wedi ennill yr un rali a lob nawr.
Mae Loeb yn bach o idol i ni gyd dwi'n Yndi, credu. yndi. Yn wedig i fi, yn edrych lan tipyn i beth mae wedi cyflawni yn y sport, jyst yn amazing. Yn cael gwneud yr un rally â fe a bod ar un podiwm, dwi'n credu bydde crwt 10 o'd fi yn pallu credu fi sy'n credu. Mae Sebastian Loeb yn gwybod pwy yw Ioan Lloyd. Sa'n gwybod, yna mae o hyd. Ond os gallai dde rhyw ddwrnod, byddwn ni'n gwybod bod ni wedi gwneud i. Ie. Helo, tyma gwrs te! Hwn ma'n ras te, Wels. Cwta ni lawr. Some point. Nw'n i gymryd 2 minutes ar y fo. Byddwn ni wedi mynd o golwg eto. Rallye Vosges nesa yn Austria. Rownd 3 o'r pencampwriaeth. Hwna'n edrych fel awesome rally. Yndi. Chydig o gap hwn, mae gen i 4 wsos. Yri. So, Oedd y 2 gyntaf yn agos i gilydd. oedd. So fi'n credu y trydydd rownd, dwi'n just ffocws o ar y rally unan. Ie. A beth sydd â ni, a beth sydd â fi fatha, yn y car mae Sean yn neud jobyn ffantastig. Na, mae'n dod o'r ddau ochr, rili, dydy ni dau yn datblygu fe'n gilydd llun dan. Yn gywir, so ie, trial cadw fynd ar momentum. Cyn i ni benni fan hyn, mae eisiau ni sopo un peth mas heddi. O no. Ti'n mynd at tegil yn ydrych? Oi. A biscuits lle? O ie. Hobroms? Custard creams. Efe fyd, ie. Reit, sy'n eisiau sorti hyn allan unwaith ac am byth. Pa biscuits di o rai dyncio? Sy'n cwestiwn i gael. Hobnob yw'r biscuit gorau. Mae chocolate yn yma. Na, dwi'n... Dwi'n mynd eto hwnna. Right. Byddai chi dwi'n gorau'n bryd. Go off de. Mi sy'n mynd i giro. Na, mae hwn yn softach. Ddim eith o Duncan. A ddei? Na, sa'n cael. Chocolate digestive nawr, mae'n gobeith i fi. Na. Mae hobnob, biscuit gorau ond dim very good dunker. 3, 2, 1. O, dyna Martin. Hey! Sorry, chi'n mynd eto. Dwi'n mynd i gael go'r hobnobs, actually. 3, 2, 1. O, dwi'n ffitio chai. O, 2-0. Get up to 1. Wil. Biscuit champion. So ni dal yn gwybod pwy biscuit i hwnna, do? Hobnobs. Nw'n bach o ail meddwl. Custard cream yn ni'n dal. Chi newid byddi camps? Do. Yn dibendo pwy hwyl sy'n arno ti, efe? Sbren o sil, custard cream. Nos lun, mae eisiau hobnob. Oes ti di ennill rally mewn Ffrainc, mae eisiau'r ddoi? Oi.